Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel MZA Tekno. Kali ini saya akan mengunboxing sebuah car charger Remax Alliance 3 USB port untuk mobil atau charger mobil. Oke, sebelum lanjut jangan lupa like, komen, dan subscribe agar channel ini bisa berkembang dan terus ikuti video-video terbaru dari saya. Oke, langsung saja kita unboxing paketnya, guys. Untuk sellernya, seller dari Tokopedia ya. Dia paketnya, langsung saja kita buka. Ada Infinix kabel Type C ya. Saya order 3 item kabel Type C 1 untuk car G2. Sebelumnya saya pernah unboxing dan mereviewnya. Untuk modul wireless untuk mobil FM transmitter yang pernah saya unboxing, dan ini dia yang mau saya unboxing dan review, Remax Alliance 4,2 ampere, modelnya LCC 304, DC 12 sampai 24 volt, outputnya DC 5 volt. Untuk kapasitas arusnya 4,2 ampere, single USB, maksimum output 2,4 dengan intelligent recognition of USB. Ini dia paketnya. Oke, langsung saja kita buka, guys. Ini dia penampakannya. Oke, langsung saja kita coba ke mobil ya. Oke, langsung saja kita coba dua alat ini. Kita coba. Pertama kita coba yang Remax-nya dulu, guys. Remax. Ini kita coba dulu ya. Kita jangan lupa kontak ACC on. Nah, itu dia sudah muncul ya. Langsung saja kita tancapkan untuk USB-nya. Ini dia. Oh, di sini ya, di HP ini. Sudah bisa masuk. Ya untuk chargernya. Ini dia penampakannya. Mungkin saya penerangan. Jadi ada 3 USB Remax Alliance ini. Untuk link nanti saya cantumkan di deskripsi. Untuk harganya tidak sampai 30.000. Sudah bisa mengecas dengan 3 pot ya.